demen aja adin tiang, ah. Sing. Yo, ika yo, oh, sing aéng. Nolih éngkén perjuang kali pican ngajak yo kan di nawang. Oke, beli nak ngeling nih. Ngentut. Kéngké perjuang pican. Aman ngeling mata kursi ini, ujang bungut kursi ini. Saya tak mau bungutnya camat, iya, iya, makanya kan bungutnya lah. Akhirnya mengalir, mengalir. Asal ngomong. Kéngkén. Itu perjuang yang ngajak yo. Yo, oh, sing aéng nolih éngkén penghormatan pican ngajak yo. Bén sing ngentut, Bang. Aéng ngeling. Jangan cemburu, ya. Aduh. Yén lagi mula seen sing tresna apining beli. Yolah. Ya, adi ngejang perasaan ini lah. Néh adi, adi bukan permainan anak-anak, nak ané ngijang adi mempermainkan selamanya. Beli ngorang apa, Ustaz? Sengawan, jangan. Orang yang permainan anak-anak. Bes kéto effort yang ajak wi peteng lemah yang ngurus wi, éngkén effort wi ajak iya. Nah, nah. Maksudnya éngkén? Bes moto masih perjuangan yang ajak wi éngkén. Oh, yang mana? Nyi ngomong perjuangan, ikuan tepuk yang nyiung ngejak mobil ngajak nak mau nilai, yang mobil nyi ngejak motor, mau ujan yang mau kebohan. Kan udah, udah. Ada misi hujan, misi kebus. Awalnya ujan, sebut bos ya, tuh. Apa kita, ya, kan? Itu perjuangan yang ngajak nyi, nyi ngali ngajak nak lén, ijo nyi. Hah? Nyén melali jak nak lén. Nyi? Tolih di mobil itu bapak, tenangan. Mau telepon ke bapaknya. Halo, Pak, éngkén. Oh, cungih bapaknya. Cungih bapak ni milu. Milu. Kéngkén apa ni? Halo, Pak, éngkén. Ilo nyi yo, pesu ngali ngajak nak lén. Apa gitu? Ujan. Bapak nyén gitu nak, ah? Ah, nyi bakawan, jangan. Sing. Nyén. Pak Kobra. Ya Allah. Semenjak nyi, oh. Semenjak nyi, oh, ngalencang melali ngajak nak muani lénan. Itu cang tuh ngelah prinsip hidup. Kéngkén. Kéngkén tuh. Hidup cangé ibaratkan cara lampu merah. Lampu merah tuh? Ya, hidup cangé cara lampu hijau. Kéngkén. Saya itu pernah ada untuk dia, tapi dia itu memilih pergi tanpa alasan. Hai.